Nelitum media chatai along kevang nangkok along athak ke lapu henlo je. Nelitum Anti Corruption Youth Power of Assam atum lapusonsi penang an alam charjudonglo. Lasi nelitum a-organization amen ason athak Anti Corruption Youth Organization North East. Alanglitum ta lapusonsi nelitum amen ason athak do. Lasi nelitum ta akenang hudam abang ke lalo je dokan daru bepar beha keklem atum along ma officially alangtum collection kekuri pusi pu. Lasi labangso collection kekuri abang ke penang an atum abang nelitum a-leader la nelitum Anti Corruption Youth Power of Assam along a-leader mane president, secretary atum aphansi nang-arjujolo, nangtum kosonsi non kerunglo. Si nelitum lapuson abang ke pini anta rungrelang, bojar hat bojar bepar beha keklem atum ta nelitum puson en-e. Lasi nelitum en seta nelitum ke 9 December arni aphan mate nelitum ta ning kangsam pen kechohang dam lapuson ke, kechorap kerap kechohang dam ke nelitum ta dam. Seta labangso Anti Corruption Youth Organization North East la alangtum abang ke collection do, lasi kopi a-program aphan tong alangtum kedeng pon ne. Lapusonsi kedamtang aningkan angbong ta lapuson 2024, 23 labangso aningkan along ta alangtum 9 December arni meeting doji pu pen ajok alangtum collection kuri seta meeting, mai meeting pada nelitum thekdun longle. Seta penang an amonit halaso ta nelitum akesung dolo lapen akasiksak dolo je nangtum ke vanglo ke, nangtum aphan nangpi-etlo ke. Jo, lapuson. Lasi nelitum ta lapuson abang ke therak do. Lasi lapuson abang ke organization klem rap aphan ke chibi nangnelo. Nangtum amen kachi-ir abang chi-ir pamelo. Aphrang chi-irlo Anti Corruption Youth Power Karbi Anglong. Ako non aphi alangtum chi-irlo Anti Corruption Youth North East Organization. Jo lapuson chi-ir thapthap abang kalilo, nangtum ke isi chi-ir vet non, nelitum aphan ta nangpadisturb non, organization klem rap aphan ke nelitum only collection keklem thap, kerung thap, lapuson kali. Ilitum keklem nai akam alam ke lason lo. Ilitum alongri, alongpat Karbi Anglong, kopi kopuson problem situation, lahai kachelang nangji, lahai kacherap nangji aphan. Konane keduk det ba keboi det aphan kerap lapusonsi ilitum klem nangji. Only collection pen pi thang amo pavangve pulote ilitum lapuson ke meme lapen klem nangne. Lasi nelihin pen kechiningridun ke lapulo, non kevangji arni abang kadokave bepar beha, business keklem atum, dokandar atum sitame, aphan sitame, nelitum ahin pen kachiningri ke lalo, nelitum a-organization ape ke neli non nangpaklang pon detpo ladak. Youth Organization North East. Lasi asap la a-symbol amukha kebi ta prekchor apotsi neli kadokave atum ta manghu nangne, pen nelitum ke aningkan ningkan achiklo chiklo lapuson kerung kerek pen akam abang klemkle, lapen nelitum sitame isi organization dolo, nelitum sitame ilitum district mate Karbi Anglong along pini akeduk akesung kedo lapen kachesong nangji pusitame nelitum tame non mat ke nelitum a-organization ta arjap thipsi dolang, nelitum ladak adu ehoi alam aphuthak tame nelitum ta Golaghat ta ho lapen Assam pen border si nelitum dolang, tame nelitum ta pusonsi arjap thipsi dobomlang. Lasi lapuson bodnam kaduk ke PPDS keme, athe ilitum labangso symbol pen ajok Anti Corruption Youth Power of Assam lapen Anti Corruption North East jodi. Labangso abang asap ilitum chokche chok apotsi nangtum akaprek amen chi-ir sute mesenji lasi. Nang nangtum hum thom hatame ilitum chebodnam besi keme. Lahenlo. Asong North East Arunachal Reform Asong aphan nangkachingvai. Anti Corruption Youth Power North East pu ke-form arni abang nelitum chini unde lapen nelitum pen hang jogajog ta ave. Kolo ba. Chini unde non si klangtang. Amatsi labangso keklang pen si nelitum ta kasiksak dokoklo non. La collection kori dam pusitame collection alo ke lahenlo. Lasi labangso collection lo abangke la along ke nelitum abangsi phone nangkuri-relo. Oh, anke aphi ke abang dothulang aphi ke lahenlo. Ante non la, non amen ante angka kerung, non kerung. Alangtum la Anti Corruption Youth Organization North East pu alangtum amen chi-il pen personally lo apot labang nelitum ta pudun ave. Athe amen pejam lo mati. Seta nelitum Anti Corruption Youth Power of Assam pu amen pen jongsi kerung dokok nelitum apet chethek am longlok lapete nelitum alangtum aphan DC along ta complaint pi nangkokpo. Neli media korte atum aphan choro biparpiklo aphrangsi, neli men Shri Dinesh Bey, Koilamati Bopong Asar. Pini nelitum la Anti Corruption Youth Power of Assam along neliphan neli lapen Duarbagori angkang along neliphan President arpu neli pipon apot, neli lapu Kathar Sangho sir aphan lapen Pu sir aphan neli choro biparpiklo lapen kadokave klemrap atum aphan sitame choro biparpiklo. Lasi jasemet pini nelitum labangso press meet kangni ke lalo, neli sitame pini pen labangso President arpu ahokpet pen keklem pon thek meji aphan lapen nelitum arong rup neli bangkang lapen Duarbagori along sitame akimi akam haihui nelitum chelang ponji aphansi neli sitame arpu enlo, lasi sitame lasi neli ansose kimi klem ponji aphan sitame non media athengno sitame neli chechak dunlo lapen kevangji lang sitame ilitum akhino pen akimi keklem pon thekji aphan sitame neli pu di-an ponlo. Lasi, labang ke a-term abang ke neli klem thek an abang ke neli klem ponpo pusi neli chechak ponlo. Oh, la nelitum along rule and regulation ateng keklem ponji aphan sir atum sitame do, alangtum sitame nelitum kethek ke-an ke nang alangtum pen nangthan pon bompo, lasi labang neli chechak ponlo. To ladak pini nelitum Anti Corruption Youth Power of Assam ahin pen pherangke chatai nu kevang alamthe abang ke lapu han je neli lake working president lo, Karbi Anglong district, lapen ladak nangchetongdun president, Karbi Anglong president Chitra Bora, alang dak dolo. Nelitum ahin pen kipu damji bade kejong damji abang lapulo. Neli kedamtang aningkan angbong an, ningkan phli, ningkan pho an running lo. Lasi neli pot ke neli Duarbagori along a president. Si neli abang non angsong si central along damdunlo. Lasi neli la abang non alangli pu korte Dinesh Bey aphansi neli pot chipi ponlo. Lasi alangliphan kachiningri matang ke kethan pon ke lalo. Kedamtang keklem mesen aphan thari alang sitame klem mesen pen klem ponpo pusi alangphan ta ningthedun parpilo. Lapen nelitum ahin pen alangliphan ke labangso Longni constituency ke alangliphansi ke pondelo, anhelo. Assam Karbi Anglong জিলা সমিতিৰ হৈ এই সাংবাদিক বন্ধুসকল সংবাদ মেলত অহাৰ বাবে সংগ্ৰামী অভিনন্দন জ্ঞাপন কৰিছোঁ আপোনালোকক। আমি মূল উদ্দেশ্য, সংবাদ মেল দিয়াৰ মূল উদ্দেশ্য হৈছে আমাৰ সংগঠনৰ কিছু, আপোনাৰ এণ্টি কাৰাপশ্যন দুৰ্নীতি বিৰোধী যুৱ শক্তি অসম। কিন্তু ইয়াত এটা আপোনাৰ বিষয় আহি পৰিছে, বহুতো ব্যৱসায়িক প্ৰতিষ্ঠানে মোক ফোনৰ যোগে কৈছে যে আপোনালোকৰ বছৰত মাত্ৰ এটা আপোনালোকে অনুষ্ঠান পাতে, আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় দুৰ্নীতি বিৰোধী দিৱস। কিন্তু আপোনালোকৰ এই নৰ্থ ইষ্ট বুলি কোৱা সংগঠনটোৱে আপোনাৰ মাহত দুই তিনিবাৰকে তেওঁলোকে ধন সংগ্ৰহ কৰে। সেই বিষয় লৈ আমাক তেওঁলোকে মানে কৈছিলে যে আমি কৰি আছো বুলি। এই বিষয়লৈ আপোনালোকৰ ওচৰত আমি সংবাদ মেলৰ জৰিয়তে আমি স্পষ্ট কৰিব বিচাৰিছো যে আমি কোনো ধৰণৰ ধন সংগ্ৰহ কোনো ব্যৱসায়িক প্ৰতিষ্ঠানৰ পৰা কৰা নাই আৰু আমি কৰোঁ বছৰত এবাৰহে। আৰু এইটোত আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমত আমি স্পষ্টভাৱে কৈ দিব বিচাৰিছো যে তেওঁলোকৰ বিষয়লৈ আমি আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমেদি, প্ৰেছ মিট যোগেদি আপোনাৰ 2024 চনত আমি সংবাদমেল যোগেদি আমি এই সংবাদমেল দিছিলো যে তেওঁলোকৰ লগত আমাৰ কোনো যোগাযোগ নাই আৰু তেওঁলোকে কি ধৰণৰ সংগঠনটো কৰিছে, সংবিধানৰ কোনো সংবিধান নথকাকে তেওঁলোকে সংগঠনটো কৰিছে। তেওঁলোকে কোনো ধৰণৰ আপোনাৰ সংবাদমেল দিয়া নাই বা তেওঁলোকে কৰা নাই, কোনো ধৰণৰ সংবাদমেলতো নাই। সেইকাৰণে তেওঁলোকক আমি আমাৰ আগতে আঞ্চলিক সমিতিত তেওঁলোকে আছিল, আঞ্চলিক সমিতিত যেতিয়া আমি তেওঁলোকক ধন সংগ্ৰহৰ কথা গম পোৱা গৈছে, তেতিয়া আমি ইমিডিয়েটলি তেওঁলোকক কি কৰিছো, ডিফু আঞ্চলিক সমিতি ভংগ কৰি দিয়া হৈছিলে। কিন্তু এতিয়া দেখা পোৱা গৈছে আপোনাৰ ৰিচেণ্টলি তেওঁলোকে কি কৰিছে, আপোনাৰ তেওঁলোকে অফিচ কাৰ্যালয় বনাম বুলি কৈ জাগাই জাগাই আপোনাৰ চিলনীজানৰ পৰা লাহৰীজান খটখটি অঞ্চলত কি কৰিছে, তেওঁলোকে ধন সংগ্ৰহ কৰিছে। কিন্তু তেওঁলোকৰ মই জনা মতেদি তেওঁলোকৰ কোনো কাৰ্যালয় নাই, তেওঁলোকৰ কাৰ্যালয়ৰ কোনো ঠিকনাও নাই। আৰু তেওঁ এটা চক্ৰান্তই তেওঁলোকে এই কামটো কৰি আছে। আৰু মোক আপোনাৰ যোৱাকালি আপোনাৰ ডিলাইৰ পৰা আপোনাৰ কিছু ব্যৱসায়ীয়ে, এটা ব্যৱসায়ীয়ে ফোন কৰি ক'লে যে, "দাদা, এনেকুৱা আপোনালোকৰ মানুহ আহিছে আমাৰ তাতে পইচা কি অফিচৰ নামত ডনেশ্যন ল'বলৈ।" কিন্তু আমি স্পষ্ট ভাষাদি তেওঁক কৈ দিছিলো যে আমি কোনো ডনেশ্যনৰ কাৰণে আপোনালোকৰ ওচৰত যোৱা নাই। আমি যিটো আমাৰ কাৰ্যালয় বোকাজানত আছে, আমি নিজ পকেটেদি নিজৰ ব্যৱসায়িকৰ কিবা দি আমি অফিচটো কাৰ্যালয়টো খুলিছো। কিন্তু তেওঁলোকে আপোনাৰ 9 ডিচেম্বৰত চাব গ'লে 2023 চনত তেওঁলোকে গুৱাহাটী কলাক্ষেত্ৰত অনুষ্ঠান কৰিম বুলি কৈ ব্যৱসায়িক প্ৰতিষ্ঠানৰ পৰা ধন সংগ্ৰহ কৰিছিলে। আৰু তাৰ পিছত 2024 চনত তেওঁলোকে কি কৰিছিলে, আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় দুৰ্নীতি বিৰোধী দিৱস পাতিম বুলি কৈ, বঁটা বিতৰণ কৰিম বুলি কৈ তেওঁলোকে কি কৰিছে, ডিফুত অনুষ্ঠান কৰিম বুলি কৈ তেওঁলোকক ব্যৱসায়িক প্ৰতিষ্ঠানৰ পৰা ধন সংগ্ৰহ কৰিছিলে। এই বিষয়লৈ আমি যেতিয়া গম পালো, গম পাই ইমিডিয়েটলি আমি এই ডিফু উপায়ুক্ত মহোদয়ক আমি স্মাৰক পত্ৰ দিছো যে এই সংগঠনটোৰ লগত আমাৰ কোনো মিলামিলি নাই আৰু এই সংগঠনটো ধন সংগ্ৰহ কৰি আছে, অতি শীঘ্ৰে তেওঁলোকৰ ওপৰত ব্যৱস্থা ল'বলৈ আমি এই ডিফু উপায়ুক্ত মহোদয়ক আবেদন কৰিছিলো আপোনাৰ স্মাৰক পত্ৰ দি। কিন্তু ইয়াত দেখা পোৱা গৈছে বিভিন্ন ঠাইত বিভিন্ন জাগাত তেওঁলোকে ধন সংগ্ৰহ কৰি আছে। আমি যেতিয়া আপোনাৰ 2024 চনত আমি 9 ডিচেম্বৰ পাতিব লৈছিলো শিৱসাগৰত, এইটো আমাৰ তেওঁলোকৰ শিৱসাগৰত আমি যেতিয়া পাতিছিলো, এইটো আমাৰ এই কাৰ্যসূচীৰ গোহাৰি সম্পূৰ্ণ আছে। ইয়াত কোন কেনেকুৱা কি আহিব, আমাৰ অনুষ্ঠানটো কেনেকুৱা হৈছিলে, কোন কোন অতিথি আছিলে, কোন কোন অতিথি আহিলে, সেই বিষয়লৈ আমাৰ পুৰা গোহাৰি আছে। তেওঁলোকৰ হাতত কিন্তু গোহাৰি নথকাকে তেওঁলোকে খালি অকল এটা কাম আছে, তেওঁলোকৰ ধন সংগ্ৰহ কৰা। কাৰ্যালয় নামত তেওঁলোকে খুলিম বুলি কৈ ধন সংগ্ৰহ কৰে, আমুক কৰিম বুলি কৈ ধন সংগ্ৰহ কৰে, কিন্তু তেওঁলোকৰ কোনো অনুষ্ঠান আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমত মই আজিলৈকে দেখি পোৱা নাই। আৰু তেওঁলোকৰ কিছুদিনৰ আগত আমি গম পোৱা গৈছিলে, কিছু মাহৰ আগত বকলীয়া থানাত এই এটা আপোনাৰ বিষয়ববীয়া তাত কি কৰিছিলে, তেওঁলোকক আপোনাৰ আবদ্ধ কৰি প্ৰশাসনে থৈ দিয়া আমি খবৰ ইতিমধ্যে গম পাইছো। গতিকে এনেধৰণৰ সংগঠন যি ধন সংগ্ৰহ কৰে, আমি সংগঠনৰ বিষয়লৈ বেয়াকে ক'ব নাজানো, প্ৰত্যেকটো সংগঠনে এটা এটা উদ্দেশ্য লৈ সংগঠন আপোনাৰ আৰম্ভ কৰিছে। কিছু আমাৰ উদ্দেশ্য হৈছে সজাগ আৰু সচেতন কৰা ৰাইজক। তেওঁলোকে কিছুমানে আপোনাৰ জাতি লৈ সংগঠন কৰিছে, কিন্তু এনেকুৱা কিছুমান সংগঠনৰ কাৰণে, বিভাগৰ কাৰণে আমাৰ সংগঠন কিছুমান আমি বদনামী দাগী হ'বলগীয়া হৈছে। গতিকে এনে সংগঠনৰ ওপৰত উচিত তদন্ত কৰিবলৈ মই এই আপোনাৰ কাৰ্বি আংলং জিলা আৰক্ষী অধীক্ষককো অনুৰোধ জনাইছো আৰু জিলাৰ উপায়ুক্ত মহোদয়কো অনুৰোধ জনাইছো। আপোনালোকৰ মূল সংগঠনটোৰ নাম? দুৰ্নীতি বিৰোধী যুৱ শক্তি অসম। সংগঠনে হোৱা সেই সংগঠনটোৰ নাম? তেওঁলোকৰ সংগঠন আছে আপোনাৰ ইংৰাজীত দিয়া আছে Anti Corruption Youth Organization North East বুলি। আপোনালোকে যিসকল এই কাৰ্যত জড়িত হৈ পৰিছে, তেওঁলোকক চিনাক্ত কৰিব পাৰিছেনে? চিনাক্ত মানে আমি যোৱা যেতিয়া আমি তেওঁলোকক চিনাক্ত কৰিছো, তেওঁলোকৰ বিষয়লৈ আমি স্পষ্টভাৱে আমি পেপাৰ কাটিঙত তেওঁৰ নামো দিয়া হৈছিলে।